Сағам пістің редакция Асхыс аймағындағы Ис пилтірі аалдаңар кӧзідіг тимнепче. Андар чорыхтар хоостыра аймах кізілернең танызарға килісче. Толдыра чурттығ, чоохтир чооғы пар, хынығ сағыстығ кізілердеңер алынҷа кӧзідіглер тимнел парча. Пӱӱн сірернің хайиңарға Ис пилтірі аалның андағ турыстыра кізілерінеңер чооғыбыс. Піди хакас чонның кибірліг кип-азаана чазандырып, хости одыртып, піс пір ле ирепчінің чон алнына сығарбаабыс. Анзы пістің кӧзідіглернің кибірлерінің пірсі полча. Пӱӱн піс Асхыс чиріндегі Ис пилтірі аалның чуртағҷылары Захар Павлович паза Мария Семёновна Чебодаевтерді аалҷы полчабыс. Кӧгліг, ачых-чарых кізілернең чоохтасханы пістің дее кӧңнібісті кӧдірген. А піс ам сентябрь айда 55 чыл полар. 54 чыл чарым чуртап салдыбыс. Хада, кічігдең сығара. Олған іккелең, ікізі дее ол уже оның семьялығ чуртапчалар. Хада мында прай Усть-Есьте чуртапчабыс. Улуғ оолғым школада тоғынча. Килдім, школада тоғынча. Ӱс оолғым андох школада, кочегар полып тоғынча. А кічіг килдім, ибдебіс пока. А тӧреен чиріңерні чоохтап пиріңер? Тӧреен чирім минің Куңре, Асхыс район. Аал. Анда 42 чылда, 1942 чылда тӧреем. Чаа, хазыр чаа парчатхан туста, видать. 5 январьда документі пазылған. Школа андох пір класс Куңреде ниме ӱгренгем. Анаң соонаң абым 48 чылда ӱренді ниме. Пиҷем ағыр полысхан, анаң соонаң пиҷем абымның соонда 49 чылда ӱрен. Анаң иҷем абымның чылын, хызының чылын иртіп салғанда, абым чоохтаан осхас ниме иҷемге. Улуғлан сыхсаң, ирткен тус чағыннаң чағын пол сыхчатаң. Ол тустағы ачырғастар уламох чӱрекке тың тееп сыхчатханға тӧӧй. Мин Киндірліг пилтірінеңзім, андох тӧреем, андох ӧскем. Постарыңардың роды кем? Сагатаевтар. Сагатаевтар родынаңзым. А піди Сагатаевтар сыххан чирлері хайда? Абымның абазы мының Игіркӧлдең сыхтыр. Мының салдаң интірлер. Тартып суғҷы. Пала тудын ол пин. Анаң салдаң ин, Табат пилтіріне дее сыхтырлар, тігі Усть-Табатта. Анаң сых, Усть-Табатта чуртаптырлар, Табат пилтірінде. Анаң ӧрде чуртабин, Киндірліг пилтірінҷе суғ чоохтаптыр, Табат суғ хоостыра, анаң андар Киндірлігде анаң чурт салыптырлар. Анаң андар прай харындастарын хығырып алған осхас. Ханҷа харындас аның, абымның? Ӱс харындас, пис харындас. Ікізі Тува чӧрібістір. Ӱзі мында халтырлар, Хакасияда. А іккелең халтырлар, ӱзі чӧрібістір Тувазар. Тағы чи пар, тайға азыра пірнекчі, ниме, хаңааға палғап алып, пірнектерін ол сӱттең палаларынаң хада тайға тасхыллар астырлар. Анаң анда пар, каххем, кисхем, анда чуртағлаптырлар. А олар ноға андирах парыбыстылар? А колхозха кірерге хынмаан поларлар. Анаң ол харындастары Тувадағы чадырға пеер ох килгеннер. Мында ох чатылыпчалар. Иҷем Чебодаев роды. 50-ҷе чылда Киндірліг пилтірінҷе абым чоохтаан осхас: палаларыңны туғаннарыңзар апар. Ам ниме, ам чоохтасхан полбастыр ба, абамның іҷем, что ниме, мин ӧл парзам, преследовать палаларыңны полбастыр, ниме. Тігі пай палазы тіп, а тігі мин пілбеем, что позым пай палазым. А так, аннаңар иди ниме, іҷем чоохтап пир турған, мына туған, и всё, хайдағ туған, мин пілбеем. Аның соонаң, пу репрессия ирткен соонаң, прай ол нимелер сығыс килген, кем, мин хайдағ кізі полғам, кемнің палазы, хайди чуртаан. Анаң ниме, мағат піліп алғам позым. Хайдағ, ниме, родтың, кемнің палазы полған. А іҷем Сюльбюрековтар роды, ниме, Молокан, Бондарев, аннаңар тігі, а тӧреен чирі, ниме, Соос пазында. Сюльбюреков родының чирі анда, я? Я, анда. Сюльбюрековтарның анда чирі. Андағ даа пол парча сірер пір чирде ӧскен. Чииттең ала хада, я? Чииттең сығара хада. Захар Павлович Чебодаев чуртазы тооза аал хонии специализі полып тоғын салған. А мин агрономха, ниме, заочный ӱгренгем. Тігі школа тоосханда минің возможность институтсар парарға чох полған, іҷемні кӧрҷең кізі чох полған. Аннаңар институтсар ӱгренерге мин пас полбаам. Анаң тоғысха кірібіскенде, ниме, Ӱскандырда завклуб полғам, анаң соонаң тігі завклуб полчатханда тіпчелер, ниме, совхозтың, Куйбышевтің киліп парторг тіпче. Син чиит, перспективный кізі полтырзың, тіпче, давай, ниме, комсомолды, совхоз комсомолын возглавлять пол. Анаң совхоз комсомолын возглавлять тоғынчатханда, анаң анда институтсар заочно кірібіскен, сельхоз. Семьялығ полғам уже, ікі пала полған. И 7 чыл ӱгренгем мин. 67 чылда іҷем ӱренді, ниме, тохтадых, анаң соонаң хозяйкам тіпче, читіре ӱгренербіс. 72 чылда анаң тоос алғам институт. Тоғыс мағат парча. Пістің, ниме, уже, ниме, Куйбышевтің, ниме, совхозтың пістің нимезер, Табатсар пирібіскеннер. Табатта тоғыс мағат парчатханда, ӱс агроном, ниме, Будённовский, Табатский тіпче, килтірлер минзер. Будённовский архивке Николай Иванович тіпче мині. Паралар тіпче, Таштып районын кӧдірерге. Мині директордың андар апарчалар тіпче. Плотниковты тіпче, агроном Табатский, ниме, главный агроном, а сині тіпче, хакас кізіні анда рабочкомға апарарға тіп. Прай согласовано тіпче. Ну, мин согласие пирчем. Институт тоозып мында, ну. И анаң Таштыпсар, Таштыпский районда. Чуртирға киліс парған. Ну, ӱс кізі пір саңай парыбысхазар, я? Я, анаң семьяның андар парыбысхабыс. Таштып районында ханҷа мин 3 чыл чарымда полғам. А тоғыс киліспиніскен анда. Таң ниме, пістің мағат тоғынчатхан кізіні хыртыс кӧрчелер аны. А мин, Кижинаев Афанасий Иванович пастағы хаҷан тим мині, пістің Асхыссар районынзар позыдып син тим. сельхозуправлениезе парғандох, ниме, директор Мохов Владимир Ильич, Есинский совхозтың учырап парған. Сахар, тіпче, син ноо ниме чӧрчезің? А тоғысха кірерге чӧрчем, тим. Че параң, тіпче, минзер парғабыс, ниме, начальник управления, сразу, ниме, направление, директор мин, тіпче, минзер апарча. Захар Павлович Ис пилтірі аалда агроном, ферма устағҷызы полған. Хада хонғаны Мария Семёновна ідӧк тоғыс чох пірдее одырбаан кізі. Аның істеніс чолы 16 частығдох пасталған. Мині доярка албааннар, кічіг тіп. А абам ағырығ пол парған. А мин ӱгренҷең оңдай чох полған. Ит кибізағым чоғыл. Анаң тоғысха телятницаға алып алғаннар. А доярка албааннар, кічігзің тіпчелер. Анаң телятница полғам. Анаң телятница полып, анаң сала ниме тіп алғанда, доярка алып алғаннар, доярка полғам. Кӱс парыбысхабыс Таштыпсар, Таштыпта. Школада техничка полғам, специальность, образование чох кізі в основном тоғынар. Анда техничка полғам. Анаң пеер килгенде тимір чолға кіріп алғам. Алып алғаннар стрелочница. 10 чыл стрелочница полғам тимір чолда. Анаң электрификация итібіскеннер, пісті сократили. Сокращать полғалапсыңнар. А мині нефтебазазар переводтаң алып алған директор Чистогашев Николай Николаевич. Переводтаң кочегарға алып алғаннар. Алып алған. Анда то кочегарда полчам, то охранада, андар-мындар ла хайда кізі читпинче, мин анда пол чӧрчем. Анаң анда тоғынчатханда пазох сокращение пол парған, нефтебаза чабылча. Пісті сокращать полчалар. Анаң чарым чыл трудоустройствода турғам, анаң пенсия парзам. Всё, иди. Кӧргенде, сірер пастығ, апсағыңар пастығ тоғысты тоғынтыр. Я, чандағда пірезі ипчілер ибде одырыпчалар. Андағ даа полған сірер. Мин сыбыра тоғынғам, пірдее одырбаам. Палалар кічігде дее одырбаам. 2 айға читсох, тоғысха парчам. Хазиным полған. Хазиным ал турған паланы. А мин пірдее одырбаам, но одырғам пала кічігде. А так сыбыра тоғынғам. Пеер килгенде истінгезер бе пу чирге, па килгенде пастағызын? Пастағызын мин истінмеем пірдее. Чазылы чир, чазылы чир, пірдее истінмеем. Анаң соонаң хайда парыбыссаң, истінмеен парғам. Ам истіг, ам мының артых чир кирек чоғыл. Только ибіме сағынчам ох, Киндірліг пилтірінеме. Андар парзам, чӱрекке истіг пілдірче. Прай ниме пости. Прай ниме пости, тағлар кӧріпсің, кічігдегі тоғынған чирлерің, чӱрген чирлерің прай кӧрінче. Анаң оолғылыма чоохтап парчам, мында, тіпчем, чистек теергебіс, мында оттырбаабыс, мында кӱпен тартылаабыс, тіпчем, прай чоохтап парчам, ол тағларда парчатсабыс, прай кӧрінче тағлар. Мына Табаттаң сыхсаң, прай пістің тағларны. Совет тузында пістің хакас чонның кибірлерін матап чох иткеннер, я? О, матап чох. Минің иҷем, ниме, образтар чахсы кӧрзем, Николай Второйдың портретін, ниме, турғыс салтыр, аның. Оңнағ сіліг полбаан, орденің, аның, ниме, Абаканзар парып, ӱнетін, ниме, образ ал килген пу матери че, ниме. Мына тим сын Худай, пу хан полған кізі, Худай нимес. Аның ол аны хайдар итті, не, ол образты. Ағаа матап пазырҷаң ол. Аның ол аны сенексер, кладовказар сух салған хайдар-да. Ну, аның соонаң хайда-да таң суға салыбысхам тіді, таң хайда идібісхем тіді. Хайран пістің киртінҷік чоныбыс. Тееннер Худайға пазырарға, чуртас тооза ағаа пазырғаннар, киртінгеннер, анаң хорыхханнар. Тайҷаңар, ол Худайға тың киртінҷең, я, а ниме бе, тадар кибірлеріне тудынҷаң ол? Тудынҷаң ол. Ам піс идӧк, мал піди хой ниме сохсабыс, прай азырапчабыс. Или чахсы чіҷең идіп алзабыс, прай отха салчам, азырапчам. Отта. А хайди чоохтапчазар? Ну, амырах чуртас пиріңер, палаларым, прай хазых чаптап пирің, чахсы чуртазыннар позыбыс, прай мал-хузыбыс хазых ползын. Хайди чоохтап пирчем. Прай чир ӱстӱнде амыр ползын. Иди чоохтанчам. Та салчатса тамах, ой, отха салчатса. Минің родымда Сагатаевтардаң хам пар. Тігі Тувадағы Тырлап іҷем, іҷем абамның туңмазы хан полтыр. Анда Тувада хан полтыр. Абамда хан полбаан, ол анда парып хан полтыр. Кічігде матап, палаларды хорыхтырып, хайдағ чоохтап чӧрбессің, я? Киртінчем мин оларға андағ нимелерге тоже. Пісті айна киледі, хорыхтырҷаңнар. Кӧбізін пісті хазахтаң хорыхтырҷаңнар. Тылғыбызым пал, хазах киле. А минің тайҷым хан полған. Ол матап ханнаҷаң. И ипчілерге пала таптырҷаң, пала таптырарға чӧрҷең. Анаң ол иди тіпче, палаларым, тіпче, ниме пар, ниме, Худай пар, тіпче, Худайға надо киртінерге, тіпче. Ол матап пазырҷаң минің тайҷым. А ол хайди хамнаҷаң? Ол палаларға піди ыстаннаң хамнаҷаң. Пісер ағыл килҷеңнер, пірееде апарыбысчалар. Одыртып алча ізік алдында хамнапча. Анаң чахсы ох пол парча палалары. Тайҷым анда ӱреккен полған, пілігҷі ӱреккен полған. Мария Семёновнаның родында Сагатаевтарда хакас чонның прай кибірліг оңдайлары чыыл парғанға тӧӧй. Минің абам хайди мағат матап хайлаҷаң, ой. Ам иди хайлап чатхан искілбинче, ноға-да оларның нимелері пасхох, пілдірче меге. Ой, абам хайди хайлаҷаң. Оларның ӱннері дее пасха полҷаң чатханнаң чіде. Ам ойнапчалар, ойнапчалар, меге чіде андағ нимес пілдірче. А ол алыптығ нымахтар салҷаң алай? Просто сарыннар. Тахпах сарнаҷаң, хайлаҷаң. Тынағ тузында, я, иирде, иирде как одырыбызар полза, пісті чікіл одыртчаң. Маңғазы тоғыстаң килзе. Исчең кізі кирек. А? Исчең кізі ағаа кирек, я, одыртып алча. Конҷых палалары килче. Я, одыртып алча пісті. Ӱрекеннер килчелер тоже, конҷыхтар. Абам матап хайлаҷаң. Хомыстаң ойнабаан, но хайлаан. Аның чатханы ӱр ӱстӱнде чатхан. А хайдар парғанын чіде пірдее пілбинчем, хайда иткеннер, пілбинчем мин аны. Іҷем аны тӱрсінзер орап салған. А хайдар, может, пірезіне пиріскен полар. Ну, позы ит парған полған. Я, позы, прай позы итчең абам. Позы иткен. Пурунғыда кізілер хай-хай удаа тоғасчаңнар. Пір чирге чыылызып, чоох-чаахтаң одырып, нинҷе тус хада иртірҷеңнер. Минің іҷем ӱдік тікчең. Килчелер, ӱдік тікчелер. Пірсі мелей тікче, тағыр, ну, мелей тікче. Іҷем ӱдік тікче, тон тікчеңнер. Иди чыылызып алып, керосиннері чоғыл, лампаның, ой, лампочка свет чоғыл, лампаның одырҷаңнар. Стекло, пірееде стекло даа чох полҷаң. Анаң ол, если стекло полза, кірлен парча, анаң постары тіпчелер ол стеклоны. Постары сарнап ала, ниме тіп ала, тағырынчалар. Пірезі ылғапча, пірезі сарнапча, иди одырҷаңнар. Анаң іҷемнің ады Тоҷаң, хазах ады. О, тіпчелер, пу тоҷыңның ӧдіктері хайди сіліг кӧрінче. Ээчіктері хайдағ топ-тоғлах тіпчелер. Иди чоохтасчаңнар. Іҷем сіліг ӧдіктер тікчең. Прай постар итчеңнер, но. Іҷем тадар кӧңнегі позы тігіп алчаң прай. Машинка чоғыл, холдаң прай тікчең. Только ол ідік чох тікчең. Иди. Хайди тіпчелер. Хайди тіпчең ол аны. Мында убошкалығ, мында кизілік. А иңні прай тадар, кӧк иңні, мурка, ой, ну, прай тадар. Только хузурух чох тікчең. Чтоб мисет полбаан тіпчең. Андағ даа ол стилизованный, анда даа тіктер. Я, килістір артых ползын. Ну. Андағ даа тіглеп алҷаң. Кӧңіреде чуртаан, ниме, трос инне ӱлӱгіне кибірін мағат, ниме, амға читіре, ниме, тут халған. Тігі трос инне ӱс кӱн тутчаңнар. Пастағы кӱн, ниме, суғ азында, суғ, ниме, суға улуғ ниме, суғ азында потхы итіп, ниме тастап. Аның ікінҷі кӱнінде тағза сыхчаңнар. Тағда тӱсче ниме, ибіре пісті ниме итчатхан надо улуғ лиге. Аның ӱзінҷізі ниме, пӱксер сыхчаңнар. От тӱсче, чтоб піске ниме. Мал азырирға мағат сыхсын от. Мин аны мағат, ниме, прямо чӱрегіме килістіре. Ам пістің мында пір ле кӱн трос инде сығып алчалар, и всё, паза. Чох, тоғысха парған. Всё, трос ин ирт парған. Арса, хаҷан полза пу кибір чуртасха айланар. Сыннаң даа, ол туста трос инні кӱлетле чіли нимес, кибірлі, чирні аарлап, аннаң сурынып иртірген осхастар. Я, ӧбекелерібіс прай нимені сағынып итчең полғаннар. Мин аны мағат оңнапчам. Тігі наңмыр чағыппинча, ізіг посча, образ, чоон образ Манчилаевтар. Че тіпче, палалар паралар, ниме, та, тӧңсінзер образты апаралар, анда Худайға пазырыбыстыр, ниме, наңмыр пирзін. Анаң анда Худайға пазыр, ниме итчатханда, аның наңмыр чоохтап ла образты ибзер читтір. Мин аны мағат прямо, ниме, запомнил, ундутпинчам прям. Анаң сағынсаң, сынап та полысчатыр иди сурынған. Сірер агроном кізі, тамах хурбар итсе, тағза сығып идік. Аны, ниме, тағзары сығыпчазың, ниме, всегда ілігілҷеңзің, ниме, Адыгаев, Нижнетёйский агроном полған тіпче. Син, Захар Павлович, тіпче, ниме, кибір тут, тамах сығыпчазың, тоғысса, ол пістің че тағ естері тіпче, ниме, прай оларны, ол, ниме, сурын, мин иди итчем. А мин дее ол кибірді тастабин, трактористерді хыра чаза, хыра таштыға сығыпчазың, іліг тастап пирзем, че тіпчем, мағат тоғыныңар, хыра таштылзын, урожай пирзін піске. Іліг тастап всё. Піс Захар Павлович паза Мария Семёновнаны хакас кип-азаан кизібізерге сурынғанда, ибезі анда даа сарын сарнирға килізер тіп хормачыланған. Тадар кӱнні кизіп алғанда, пірее сарын сарнап пиріңер. Сірер че тизер, сарнирбыс. Пірее тахпах пар ба сірерде? Сарны пірее тахпах. Полча ибет пе дее тоғас, кӱлет аразында полғанны кізі, но ниместең сығарча. Сағынча, но. А чо, сарнап пирербіс анда. Че, сарнап пиріңер. Сірернің пір тахпах, я? Алай алынҷа. А, оның. Оның. Че, кем пурун пастапча сірернің? Мин пастап пирем. Че. Хынған минің хонағым хойнымнығ ползын. Ну, язык, сарнап та пол. Хаҷан даа килініп алған арғызым. Хайди пол парчам пірдее. Чӱрексіпчезер, чӱрексіпчезер. Кӧксіме толдырып ползын хаҷан даа. Всё, там син сарна. Ай, хайди сарнапчаң. Игірлеп аххан минің табат суум, ипти ахсын позының чолынҷа. Кічіг чурттаң минің чуртазым, 100 чыл ползын минің хадам. Иком. Тоғырлып аххан минің табат суум, толдыра ахсын позының тізіне. Кічіг чурттаң минің чуртазым, 100 тее чыл ползын минің хадам. Ико. Сірерге хынығ, килінге сарын соғыс полза. Кізее кирек чал. Хайдағ даа полза. Хадалығ поларға хаҷан даа, я. Вот. Ам сағам хайди сірерге чарытча, сірер ағаа ідӧк тӧреен чиріңерге. Хайдағ даа чирлерде чуртаазар, а пос чирі. Пос чирі самый артых, артых. Хайдағ даа чир чурты сағыс анда ла полча. Вот, вот кізі хайди сал парча, я. Чир позынзар тартча полбас. Тартча, ну. Особенно, оказывается, улуғ хадапса кізі дее полчаттыр. Мин анамны сизінчем ам. Сірер хайдағ даа полза, кізі чиріндезер. Кізі чиріндезер. Ну. Кізі чиріндезер. Ам харағың унып ал, чатсаң, минің харағым анда ла. Сағызым ол Кендірліг пилтірінде ле. А пар килчең оңдай пар, пар килчебіс? Пар килчебіс, аха, пар, палалар апар килчелер. Палалар ол килдіп апар килче. А мин позымны Куңуреде тӧреен кізі, Куңуредін пірдее ундутпинчам, а ӧскен, ниме, чиит тузым хонған абамның чирінде Усть-Кандырлада, аннаңар аны идӧк матапсаң. А мында чуртас кӧбізін 40 чыл мында чуртап салдыбыс. А піди санап кӧргенде, Куңуреде мин где-то 10 чылға чағын чуртап, Усть-Кандырлада 23 чылға, а мында уже 40 чыл ас пар. А сағыс всё равно прай анда, а мында ведь вообще чуртазыбыста мында кӧп чуртап парибыс піс. Прай кӱс мында. Прай мында, я. Я, сағыс всё равно андар ведь тың тартча. Улуғ алғыс сірерге пу тоғазығ ӱчӱн. Ну, чӱрееңерді, кӧңніңерді піске ас пирген ӱчӱн. Ну. Пістің кӧрігҷілерге, піске. Ну, сірер піди киптеп тоғын чӧріңер, алғыс. Пістің чонны чарыт чӧріңер піди. Чонға кӧзіт. Сірерге алғыс пирчем. Тоғызыңарны иди киптеп алғыстап пирчем. Чахсы тоғын чӧріңер. Полған на хакас кізізі чоныбыстың чардығы, хыйға сағызы, чайаачызы. Мындағ Захар Павлович паза Мария Семёновна осхас кибірліг ирепчілер чоныбыстың ӧзені, тыны полчалар. Узах частығ полыңар, улуғларыбыс.